Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Namx nyei mienh muoz-doic, ih hnoi yie aengx daaih ndau naaiv, aengx daaih ndau ndie-sai biauv aengx daaih mangc wuov faam cong muoc wuov nyei hnoi yiem, ninh jiex wuov Sacramento aqv. Ninh nzuonx daaih liuz a'hmuangx nor fai a'hnoi fai aengx mv longx daaih, da'bueix naaiv muoz-doic naaiv. Yiem naaiv ndie-sai biauv gu'nyuoz se jienv mingh mangc gaax, deix bieqc gu'nyuoz mangc gaax ninh haaix nor oc. Bieqc naaiv gaengh naaiv zuqc bieqc gu'nyuoz mingh mbuox liuz janx gorngv ganh ninh yaac haic liuz mbuo daaih mingh lorz duqv buatc ninh oc. Bieqc naaiv gu'nyuoz daaih lov muoz-doic faaux aqv. Faaux wuov da'nyeic nzangh. Mangc gaax, janx naaiv daaih zeiv naaiv, ga'naaiv faaux naaiv. Buang ga'nzuih mienh muoz-doic faaux naaiv daaih. Naaiv buang ga'nzuih daaih mangc gaax ninh haic. 280 ninh lorz dangh gaax. Ninh hnoi ninh zuqc longx deix lorqc mienh muoz-doic. 287. Naaiv mbuo zuqc lorz jauv mingh aqv. Yiem mv bung mbuo, mv bung nzaangc hlo mv zeiz. 87 ni. 87 or 280. Lorz jauv mienh muoz-doic lorz mv gaengh buatc, ziqc borqc geix lorqc. Yie mbuo mingh mangc gaax ninh haaix bung. Daaih mingh saauv mangc gaax ih haaix naaiv muoz-doic nor hei horngc, gorngv dorngc mingh naaiv gu'nyuoz ndie-sai biauv nor. Taux naaiv da'lov mienh muoz-doic naaiv. Mbuo taux naaiv gu'nyuoz daaih. Taux naaiv gu'nyuoz daaih. Taux naaiv daaih. Taux naaiv gu'nyuoz daaih mangc naaiv, faam muoz, taux ninh bueix njormh mi'aqv naaiv, nor naaiv. Buatc hmien njang deix lorqc, yie mbuo taux naaiv daaih mangc ninh, naaiv ninh bueix njormh mi'aqv. Nyanc liuz ndiev ninh bueix njormh naaiv. Mbiex loh, something. Zeiv naaiv mienh muoz-doic daaih mangc naaiv zuqc bun jienv zeiv mbuo. Bangc jienv, ndiev naaiv guaix kang biauv. Mbuo njiec ga'ndiev nor mangc gaax ninh mbuo. Mangc gaax ninh mbuo dorngx yaauc dingh wuov daaih. Naaiv yiem da'nyeic nzangh biauv. Naaiv, ziouc deix bun mbuo mangc gaax. Hov, sui-sui nyei muoz-doic. Yie mbuo njiec ga'ndiev lorqc. Fong geh. Njiec lorqc mienh muoz-doic. Ninh mbuo njiec ndaangc lorqc, yie nqa'haav njiec. Gaengh guon aqv, gaengh guon aqv. Wuov namx nyei muoz-doic. Haaix faam maaih cie dingh haaix? Faam cie dingh huaav bung aqv. Yie mbuo nzuonx loh muoz-doic. Yie ndiev lorz cie, cie dingh ndau. Corc zeiz naaiv faqv. Nzuonx loh muoz-doic. Njiec dangh faam mbuo. Cuotv taux ndau daaih loh, mienh muoz-doic, mienh mangc liuz aqv. Hnangv hnangv wuov, yiem jienv ndau wuov ndie-sai biauv naaiv, ninh se maaih ndie tengx duqv deix oc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv tengx daux gaux nyei mienh oc. Yie naaiv mingh aengx tov meih mbuo longc mbuo sienx fim tengx daux gaux mingh. Daux gaux ninh bueix, mbuo diex muonz daaih duqv cuotv mbaengx nyei hiuv mienh muoz-doic. Longc maiv maaih mangc hmuangx. Mbuo mienh naaiv lungh ndiev seix zaangc naaiv daaih oix njien-youh, oix kouv, oix butv zoih, oix maaih zinh maaih nyaanh. Oix henv, oix butv baeqc, oix biaux mv ndutv. Ga'mienh cuotv seix maaih ga'mienh cun-ciou. Mouz deix mienh cuotv seix maaih ninh ziangh hoc. Ninh ziangh hoc buangh zuqc hnyouv ninh daaih buangh, mienh muoz-doic, gorngv mv zuqc. Mv haih benx yaac benx. Naaiv gorngv mengh baeqc. Benx daaih nor zuqc diev. Diev duqv yaac zuqc diev. Diev mv duqv zuqc diev. Aav daaih tengx mbuo diev duqv. Mv zeiz hnangv wuov ndiangx wuov hniev, ov, daaih jiex gaeng deix, ziex daaih tengx yie gaeng heng nyei. Naaiv nyungc maiv zeiz loh, daaih benx zuqc haaix dauh daaih, m'dauh daaih diev junh nzengc nyei wuov. Mv oix gox yaac zuqc gox. Gorngv maaiz duqv lunx nor naaiv, ov, maaih nyaah deix nor ngaih gox aqv, yaac mv zeiz, daaih zuqc gox. Maaih zinh maaih nyaanh ndongc camv, yaac caux ziouc nzuonx seix yaac dorh mingh mv ndiev ndorn. Gorngv zuqc ninh muoz-doic lungh ndiev maiv nyaanh gorngv jomc. Maaih ziex yiemc mienh naaiv lungh ndiev, maaih deix zanc ga'nyaanh liemh baengc maiv ziouc butv yaac maaih. Maaih deix lueic gau liemh nyaanh lueic mv zanc bueix jouh ndiev yaac maaih. Jiem ciangv maaih njoux waac, nyaanh ciangv maaih njoux waac. Deix bung taaix butv zoih daaih maaih mienh jomc mienh, mienh muoz-doic mv gorngv zuqc lorqc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic bieqc daaih mangc. Naaiv ziux meih mbuo guangc ziangh hoc mangc. Meih mbuo maaih ziouc ziux daaih, mienh muoz-doic, yie mbuo mangc meih mbuo nyei hnangv naaic. Dongh yie mbuo mingh mv taux jauv, meih mbuo mingh taux wuov ziux daaih yie mbuo duqv buatc. Yie mbuo zoux meih mbuo m'zing, meih mbuo zoux yie mbuo m'zing hnangv naaic, mienh muoz-doic. Mv zeiz naaic mbuo mingh mv taux naaic mv buatc mienh muoz-doic ih zanc deix jauv naaiv. Haaix dauh gorngv haaix nyungc yaac gorngv lorqc. Zien-zien naaic, mv maaih deix ga'naaiv naaiv mbuo yaac mv duqv buatc dieh nor deic-bung dieh lungh ndiev hnangv loz-hnoi jauv naaiv. Jiez sin daaih buatc zungh njouh jaax-zeix mingh ndeic buatc mbuo naaic hnangv ih zanc naaiv mv zeiz oc. Yiem Vietnam yaac buatc Meiv Guoqv, Meiv Guoqv yaac buatc Vietnam, maaih deix laaix deix naaiv, laaix deix ndie-toic naaiv, laaix deix bun naaiv. Naaiv se mienh guai mienh zeix cuotv daaih nyei ga'naaiv bun mbuo da'haaix nor, nqaeqv koiv mv baac gorngv waac buatc jienv mienh hluo mv zuqc hnangv mbuo hnamv gaax mienh muoz-doic zanc lungh ndiev naaiv, mbuo hnangv gorngv duqv zuqc mv baac go mienh muoz-doic. Muangx nzieqc, muangx nzieqc, nor nyei, laangh horngc jauv hnangv naaiv nyei. Jauv naaiv meih mbuo gorngv jangx duqv naaiv deix ndiangx-gorn mbuo duqv hiuv buatc, mbuo duqv hiuv duqv haaix nor. Yie mbuo naaiv maiv jauv camv naaiv yangh deix jauv naaiv ziux bun mbuo mangc, ziux ndiangx-gorn bun mbuo mangc. Mbuoqc naaiv loh mienh muoz, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zei maiv naanc, zornc nyaanh yaac duqv, zornc jiem yaac daaih. Bueix njiec duqv nyaanh cin, jiez sin duqv nyaanh laangv, siouc nyuonh yaac ndaauv, buangh muoz jiex norm gipv baengh orn nyei yietc zungv.